Mau fakamālō atu ʻOtua ko e faingamālie kotoa pē ʻoku mau maʻu ke mau ongona ai ʻa e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻi hono fakaongo mai ʻi he Tohi Tapu. Mau lotu ʻOtua kole ke ke ʻaloʻofa mai muʻa, lilingi mai ho Laumālie Māʻoniʻoni pea tuku muʻa ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei homau ngaahi loto, ka mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni. Kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni, ʻa e fakalaulauloto ʻi he hala kuo tofa. Te u fakatauange pē ʻoku tokamālie e ngaahi tapu kotoa pē ʻo e moʻui mo meʻa mei ai, ngaahi tapu kehekehe ʻoku tau felōngoaki ai ʻi he houa ni. Pea ʻoku taau pē mo kitautolu ha fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, koeʻuhi ko e tauhi ʻoku ne fai maʻa kitautolu mo e lahi ʻo ʻene meesi, ʻo hangē ko e talanoa tangilaulau, ko e ʻū ʻofa pē ʻa Sihova ʻoku ʻikai ke tau ʻauha ai, pea ʻoku ʻikai ʻosi ʻene fai fakaʻatuʻi. Ko e ʻaho ni ʻoku ou pehē ke tau kamata muʻa ʻetau talanoa he tohi Taniela. Pea tau kamata he Taniela vahe ʻuluaki. Ko e tohi Taniela ko e taha ia e ngaahi tohi ʻoku ui he Tohi Tapu ko e ngaahi tohi tatala pulonga. Tohi Taniela pea mo e tohi Fakahā, ʻoku ui kinaua ko e ongo tohi tatala pulonga. Pea ʻoku lahi ʻaupito ʻaupito e ngaahi fakakaukau kuo fatu ʻo fekauʻaki mo e kahaʻu mo e ʻamui ʻo makatuʻunga he tohi Taniela pea mo e tohi Fakahā. ʻOku ʻi ai pē ngaahi malanga kuo ʻosi tuku atu he YouTube ʻi he tohi Fakahā, fakatonga, fakapālangi. Kapau te ke fiemaʻu ke ke ʻilo ki ai, ʻatā ʻaupito pē Tongan Evangelical Church ʻi he YouTube. ʻOku ʻi ai e ngaahi vitiō ai naʻe malangaʻi hokohoko pē e ngaahi vahe ko ē ʻo e tohi Fakahā. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke kamata atu heni ʻetau talanoa ki he tohi ʻo Taniela. Ko e tohi ʻo Taniela, ʻoku lahi ʻaupito hono tālangaʻi. Pehē ʻe he niʻihi tokua ko e tohi ia naʻe toki fatu ia kimui, kuo ʻosi hoko e ngaahi meʻa ia. ʻA ia ko e kau mataotao, nau taʻetui ki he mafai ʻo e ʻOtua ke ne fakaʻilo kia Taniela ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻe hoko he ngaahi senituli ʻe ono ko ē, ʻa ē naʻe moʻui ai ʻa Taniela, moʻui ʻa Taniela senituli ʻe ono kimuʻa ʻia Kalaisi. Pea ko e tohi Taniela ʻoku ne fakamatala kātoa e hokohoko ʻo e ngaahi meʻa lalahi ʻe hoko ʻi māmani ʻi he senituli ʻe ono ko ia ʻo aʻu ki he hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku taʻetui ʻaupito e kau mataotao Tohi Tapu, ko e ʻaho ni foki ʻoku hangē ia ko e meʻa ia ko ē ʻoku fakapapauʻi ai ko e tokotaha mataotao Tohi Tapu, ko hoʻo taʻetui ʻau ki he Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻikai te u ofo he fanongo ki he kau tangata, kau faifekau ʻatautolu, nau ngāue he Metotisi ʻa Nuʻusila, mo e Metotisi ʻa ʻAmelika, mo e nau mai ʻetau kau faiako pē ʻi he tōʻonga ni mo ʻeke kinautolu. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e faingataʻa ʻo e fakakaukau tokua, kuo pau ke te taʻetui kita ki he Tohi Tapu, kae lau kita ko e sikola kita pe ko e tangata ako kita ʻi he Tohi Tapu. Ko e faingataʻa ko eni ia ko e faingataʻa motuʻa pē ia. Naʻe ʻikai pehē kimuʻa ka kuo pehē he taimi ni pea ʻoku afe ki ai ʻetau, ko e meʻa pango ko e afe ki ai ʻetau kau Tonga ko eni ʻoku nau mataotao, nau ako maʻu honau toketā he Tohi Tapu. Pea ʻikai ngata ai ka ko e ʻapiako ko ē ʻi Fisi ko ē ʻoku akoʻi mei ai ʻetau kau faifekau, ʻoku nau afe kotoa ki he meʻa ko eni ʻo nau taʻetui ki he Tohi Tapu. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaʻilo kiate kimoutolu kāinga. Ko e ʻaho ni foki ko ʻetau fanongo pē, ʻo, ʻalu e kiʻi tama ko ē ʻo ako Tohi Tapu, pe ʻalu ʻo ako faifekau, ʻoku tau pehē ʻoku sai ʻene ʻalu ʻo ako faifekau. ʻIo, ʻoku sai ʻene ʻalu ʻo ako faifekau, ka ʻoku tonu ke ke ʻeke, ko fē ʻa e ʻapiako ʻoku ʻalu ʻo ako ai? Ko e ʻapiako ko ē ʻoku nau tui ki he Tohi Tapu pe ʻikai? He ko e lahi taha ʻetau ngaahi ʻapiako ʻi he Pasifiki ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ke u ofo, tonu pē ke vakai pē mo Siaʻatoutai, ʻetau kau faiako ʻoku nau faiako ai. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e kau tangata, kau faiako ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki he Tohi Tapu. Ka ʻoku tonu ke vakai, ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē he ʻapiako ʻi Fisi, ko e ʻapiako ʻoku ʻikai ke nau tui ki he Tohi Tapu. ʻA ia, ko e kakai ʻoku nau pehē ko ē ʻoku ʻikai ke nau tui ki he Tohi Tapu, ki he moʻoni ʻo e Tohi Tapu, nau fakaʻikaiʻi nautolu tokua ko Taniela, naʻe moʻui ʻa Taniela ʻi he ngaahi taʻu ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Taniela. ʻA ia ko e taʻu ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Taniela ko eni he tohi Taniela, ko e taʻu 605 BC, before Christ, pe ko e kuonga muʻa. Pea ko e ʻikai ha palopalema ʻe taha kiate au ke tau tui ai naʻe faʻu ʻe Taniela meʻa. Koeʻuhi, he kapau ko e ʻOtua ko ē ʻa eni ʻoku tau ʻilo ʻi he Tohi Tapu, ʻOtua ko ē ʻoku ne hanga fakatupu e meʻa he kamataʻanga, pea ne palani mei he kamataʻanga ʻa e meʻa ʻo aʻu ki he pekia ʻa Sīsū Kalaisi ko e sevāniti faleʻongamamahi, pea ne hanga talanoaʻi kātoa mai e ngaahi meʻa ko ia ʻo aʻu ke ne hanga fakahingoa mai e tuʻi ko Kōlesi, ʻAisea vahe 45, Te ne hanga ʻo veteange hono kakai mei he nofo pōpula ʻi Pāpilone. Ko e ʻOtua ko ia, ko e ʻOtua ia ʻo Taniela, ko e ʻOtua ia ʻo e kau palōfita, pea kapau ko e ʻOtua ia ʻo e Tohi Tapu, ʻoku totonu ke ʻoua ʻe faingataʻa kiate kitautolu ke tau tui naʻe fatu ʻe Taniela e tohi ko eni ʻi he taʻu 605 pe ko e kuonga ko ia, taʻu ʻe 600 kimuʻa pea toki hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi he ko hotau ʻOtua ʻoku ne palōfisaiʻi e ngaahi meʻa, he ko ia ʻoku ne hanga ʻo puleʻi e meʻa kotoa pē, ko ia ʻoku ne fakahinohino e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku kau ko e ngāue ko ē ʻa e kau mataotao Tohi Tapu, he ʻoku nau fakaʻamu nautolu ke nau puleʻi e māmani ʻo ʻikai pule ʻa e ʻOtua. ʻOku nau hanga ʻo fakasiʻisiʻi ʻa e māfimafi mo e mafai ʻo hotau ʻOtua. Sai, tau ō mai ki Taniela vahe ʻuluaki. ʻOku ou fakaʻamu ke u talanoa atu ko e ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe fā. Ko e tohi Taniela, ʻoku hanga pē ʻo fakahingoa fakalūkufua ko e fehangahangai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e puleʻanga ʻo e maama ko eni. Fehangahangai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e puleʻanga ʻo e maama ko eni. Pea ko e anga ʻenau fehangahangai, ʻoku nau fehangahangai ʻi he kakai ʻo e ongo puleʻanga. Taniela mo hono ngaahi kaungāmeʻa, pea tautautefito kia Taniela, ʻoku fakasino mai ʻa e kakai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga e kakai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e kakai ia ʻoku nau nofo he malumalu ʻo e pule ʻa e ʻOtua, ʻoku puleʻi ʻenau moʻui ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻoku nau moʻui ai, hangē ko e meʻa ko ē naʻe tali ʻaki ʻe Sīsū ki he tēvolo ʻi he ʻahiʻahi ko ē naʻe fai ki ai ʻe he tēvolo ʻi toafa. ʻOku ʻikai ke moʻui e tangata ʻi he mā pē, ka ko e ngaahi foʻi folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua. ʻIo ʻe kakai, kāinga, ko e ʻilo pē te mou pehē mai ʻoku pehē taha kotoa, ka ko eni ʻoku ou tala atu kia moutolu, ʻoku ʻikai ke pehē. ʻOku lahi e kakai ʻoku ʻikai ke nau tui kinautolu ki he meʻa Tohi Tapu. Fakatātā pē eni ʻoku ou faʻa lea maʻu pē ki ai, tali e fakasōtoma, tali e malanga mo e faifekau ʻa e kakai fefine. Ko e ngaahi meʻa pehē ʻoku mahino kiate kitautolu ʻoku ʻikai tui e kakai ia ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Kae kehe, puleʻanga ʻo e ʻOtua fehangahangai mo e puleʻanga ʻo e maama ko eni. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi fakakaukau ʻe fā ʻo e fehangahangai e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e puleʻanga ʻo e maama ko eni ʻia Taniela vahe ʻuluaki. Pea te tau sio fakafoʻi meʻa, pea tau lau e ngaahi potu folofola ko ē ʻa ia ʻoku hā mei ai. ʻA ia ko e meʻa te u fai he ngaahi polokalama ko eni, te u hanga ʻo fokotuʻu atu e poini ko ē ʻo e foʻi potu folofola, pea u hanga ʻo fakamatala, pea u hanga ʻo lau atu e foʻi potu folofola, pea u fakamatala atu e foʻi potu folofola, pea u hanga ʻo ʻomi ia ke fakahoko mai ki heʻetau moʻui. ʻA ia ko e ʻuluaki fakakaukau ʻoku tau maʻu ʻi Taniela vahe ʻuluaki, ʻoku tau sio ai ki he tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e tuʻutuʻuni fakamāmani lahi ia. Ko e tuʻutuʻuni kotoa pē ʻa e ʻOtua, ko e tuʻutuʻuni fakamāmani lahi ia. ʻI Taniela vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki mo e ua. ʻI hono tolu taʻu ʻo e pule ʻa Sihoiakimi ko e tuʻi Siuta, naʻe aʻu ki Selusalema ʻa Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone ʻo ne tauʻi ia. Pea naʻe tuku ʻe ʻAtonai ki hono nima ʻa Sihoiakimi ko e tuʻi Siuta, mo e nāunau niʻihi ʻo e fale ʻo ʻElohimi. Pea naʻa ne ʻave ia ki he fonua ko Saina, ki he fale ʻo hono ʻOtua. Pea naʻa ne fakahū ʻa e nāunau ki he fale koloa ʻo hono ʻOtua. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e tuʻutuʻuni fakamāmani lahi ia. Ko Nepukanesa ko e tuʻi Pāpilone, ko e puleʻanga hau ia, ko e hangē e tuʻi ʻa Nepukanesa, tau pehē ko e puleʻanga Siaina, pe ko e puleʻanga Lūsia, pe ko e puleʻanga ʻAmelika, ngaahi puleʻanga hau ko ē ʻo māmani, ko e puleʻanga hau eni ʻo māmani ʻa ko ia, ko e puleʻanga ʻo Pāpilone. Mou sio, naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ia ke tauʻi ʻe Pāpilone ʻa Siuta, hono kakai, pea naʻe tuku ʻe ʻAtonai ki he nima ʻo e tuʻi Pāpilone ʻa e tuʻi Siuta ko Sihoiakimi, mo e nāunau ʻo e fale ʻo ʻElohimi, pea naʻe ʻave ia ki he fonua ko ia. Kāinga, ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku tau faʻa pōlepole maʻu pē ngaahi meʻa ʻoku fai ʻi hotau fonua, hangē ko hono tuku tautolu ki langi, tau toki situʻa mai eni mei he fakamanatu ko ē taʻu ʻe taha ʻetau hao ʻetau fonua mei he ngaahi fuʻu faingataʻa fakaenatula ko ē naʻe hoko ko ē ʻi he taʻu kuo hili. Pea ʻoku tau faʻa pōlepole maʻu pē fakakaukau ko e fonua eni naʻe tuku ki langi. Mou ʻilo ko e fonua ko ē ʻo Sihoiakimi tuʻi Siuta, ko e fonua naʻe foaki mai mei langi. ʻUluaki. Ko hono ua, ko e fonua ia naʻe fili ʻe he ʻOtua ke ʻafio. Ko e fonua pē ʻe taha ʻi māmani naʻe ʻafio ai e ʻOtua he fonua ko ē, lotolotonga e kakai ko ē. Ko hono tolu, naʻe tuʻu ai e fale pē ʻe taha kuo langa ʻi māmani ʻe ha taha, ʻe ha tangata. Naʻe fili ʻe he ʻOtua ke ne nofo ʻi ai. Mou manatu, talamai ʻe ʻAisea kiate kitautolu, folofola ʻa e ʻOtua pē, ʻoku ʻikai ke u nofo ha fale ʻoku ngaohi ʻe ha nima ʻo ha tangata. Fakamatala ko ē naʻe fai ko ē ʻe Paula ko ē ki he kau mataotao ko ē ʻo ʻAtenisi he ʻAleopei ko ē, Ngaeva 1700, ko e ʻotua ko ē ʻoku mou hanga ʻo faʻu e ʻōlita ko eni ki ha ʻotua teʻeki ʻiloa. Kau tala atu ʻe he ʻOtua ko ē, ʻoku ʻikai ko ha ʻotua ia ʻoku tauhi ʻaki ki ai ha nima ʻo ha tangata. Kāinga, kapau ʻoku ʻikai ke tau tauhi ʻaki ha nima ʻo ha tangata, ko e hā e meʻa te ke fakakaukau ai ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua hoʻo paʻanga he taimi ʻoku ke lī ai hoʻo misinale, pe ko e hā hoʻo meʻa ʻoku lī mai ai? Kapau ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua e meʻa ʻoku tau, ko e hā hoʻo ʻuhinga ʻo fakakaukau ʻoku mahuʻinga hoʻo ngāue, pe ko hoʻo ngāue ko e malanga, ko e faifekau, pe ko e langa fale, pe ko e hā hoʻo kiʻi ngāue ko e tauhi paʻanga ʻa e siasi. Anga fēfē hoʻo fakakaukau ʻoku mahuʻinga e ngaahi meʻa ko ia kiate koe? Ke fakakaukau ʻe mahuʻinga ia ki he ʻOtua. Koeʻuhi, he ʻoku ʻikai ke tauhi ʻe he ʻOtua ia ʻe ha nima ʻo ha tangata. ʻOku ʻikai ke langa, ʻoku ʻikai ke ʻafio e ʻOtua ʻi ha fale ʻe langa ʻe ha nima ʻo ha tangata. Ka ko e ʻuhinga ʻoku lave ki ai, ko Sihoiakimi eni ko e tuʻi eni ʻo e fonua ko ia. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ia, tuʻutuʻuni, ke haʻu e tuʻi Pāpilone, pea hanga ʻo haʻu e ʻaho ko ia, tauʻi pea ne tukuange ʻa Sihoiakimi, ʻave mo e nāunau kotoa e fale pē ko ē ʻe taha, fale ʻo ʻElohimi. ʻA ia naʻe fili ʻe he ʻOtua ke ne ʻafio ai, e temipale ko ē naʻe langa ʻe Solomone, naʻe ʻave ia ki Pāpilone. Kāinga, ko e ngaahi tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ngaahi tuʻunga, ngaahi tuʻutuʻuni fakamāmani lahi kotoa pē ʻoku fai, pe ʻoku kovi, pe ʻoku kau lelei ki he kakai ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻutuʻuni ko eni naʻe kau kovi ki he kakai ʻa e ʻOtua, koeʻuhi naʻe fakaʻauha ai kinautolu, pea ʻave ai kinautolu ʻo tuku ʻi he fonua muli. ʻOku taau mo e Kalisitiane kotoa pē ke tau hoko ko e kau fai fakafetaʻi. Koeʻuhi, ko e ngaahi tuʻutuʻuni fakamāmani lahi kotoa pē, ʻoku ʻaho ki tuʻa maʻu pē ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ke fai hono fakamoʻui hono kakai. Ko e tuʻutuʻuni ko ē naʻe fai kia Sihoiakimi, ko e founga eni ʻa e ʻOtua, neongo naʻe fakamaau ia, naʻe fai ko hono fakaʻauha, ka ko e founga eni naʻa ne fai ʻaki hono fakamoʻui kinautolu he taimi naʻa ne fakafoki ai kinautolu. Ko hono ua, tau sio ʻi he Taniela vahe ʻuluaki, ʻikai ngata pē ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ka ko e tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga ʻo māmani. He tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ke tukuange ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ki he nima ʻo Kingi Nepukanesa, ke ne ʻave kinautolu ʻo tuku ki hono fonua, ki fonua muli. Ko e tuʻutuʻuni leva eni ʻa e puleʻanga ʻo māmani. Taniela vahe ʻuluaki veesi 3 ki he 7. Pea folofola ʻa e tuʻi kia ʻAsipenasi ko e pule ʻo ʻene kau ʻiunoke, ke ʻomi ha niʻihi ʻo haʻa ʻIsileli, ʻio, mei he hako ʻo e tuʻi mo e houʻeiki, ko ni talavou, ʻoku ʻikai hanau mele, pea fakaʻofoʻofa, kuo loto matala ki he poto kehekehe mo ʻilo meʻa, ʻoku nau malava ʻa e sivi ʻo e ngaahi fakakaukau, pea ʻoku ai hanau mafai ke fakafeʻao ʻi he palasi ʻo e tuʻi, pea ke nau ako kinautolu ʻi he poto mo e lea ʻo e kau Kalitia. Pea naʻe vahe maʻanautolu ʻe he tuʻi hanau ʻoho ʻi he ʻaho kotoa pē mei he ʻinasi ʻo e tuʻi, pea mei he kava naʻa ne inu, ke tauhi ʻaki kinautolu ʻo tolu taʻu. Pea hili ia, ke nau tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo e tuʻi. Pea ʻiate kinautolu mei haʻa Siuta naʻe ʻi ai ʻa Taniela, ʻAnanaia, Misaeli mo ʻAsalaia. Pea ko e ʻeiki ʻo e kau ʻiunoke naʻa ne fakahingoa kinautolu, ʻo ne ui ʻa Taniela ko Pelitisasa, pea ko ʻAnanaia naʻa ne ui ko Setaleki, pea ko Misaeli ko Mēsake, pea ko ʻAsalaia ko ʻApitenikō. Folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga ʻo māmani, ko e tuʻutuʻuni puleʻanga ʻo e ʻOtua, tukuange hono kakai ke taki pōpula ki Pāpilone. Tuʻutuʻuni puleʻanga ʻo māmani ko eni, ke fili ha kau tangata mei ai ke nau ngāueʻi ʻa e puleʻanga ʻo māmani ko eni. ʻA ia ko e fakakaukau, ko e ʻuluaki ʻunivēsiti eni. Pea te mou fakakaukau ki he kamata ʻo e ako ʻi māmani, ako fakaʻunivēsiti, ko e ʻuluaki ʻunivēsiti eni ʻa e tuʻi Pāpilone. Ko e ako naʻe fai ai, ko e ako ngāue pē. Mahino ko e akoʻi kinautolu, talamai, ke nau maʻu e poto mo e lea ʻa e kau Kalitia, mo e mafai ke nau fakafeʻao ʻi he palasi. ʻA ia ke nau tuʻu ʻi he ʻao ʻo e tuʻi, ʻo ngāueʻi ʻa e puleʻanga ʻo e tuʻi Pāpilone. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi kau Kalisitiane. Ko e ngaahi puleʻanga ʻo māmani ʻoku hē pē kinautolu, ka ko eni. Tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke tau mamahiʻi e lelei e ngaahi puleʻanga ko eni. Kau tangata ko eni, naʻe fili kinautolu ʻe he ʻOtua. Kau tangata naʻa nau, ko e talamai naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau mele, ko e houʻeiki kinautolu mei haʻa Siuta, ko e kau talavou, ʻikai hanau mele, fakaʻofoʻofa, loto matala, maʻu e poto kehekehe mo e ʻilo meʻa. Nau malava ke sivi e ngaahi fakakaukau, pea naʻa nau mafai ke fakafeʻao he palasi ʻo e tuʻi. Sio, naʻa nau maʻu e ngaahi meʻaʻofa kehekehe. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fili kinautolu, ke akoʻi kinautolu, pea teuʻi kinautolu ke nau ngāueʻi ʻa e puleʻanga ʻo Kingi Nepukanesa, puleʻanga ʻo e māmani ko eni. Kāinga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa kovi hono ngāueʻi hotau fonua. Meʻapango pē ʻoku ou fakaongoʻi maʻu pē, ʻoku ou fakakaukau pe ko e hā hono ʻuhinga ʻoku kei lava e faitoʻo konatapu ʻo hū mai ki hotau fonua. Pau pē ʻoku ʻi ai, ko e ngaahi matavai, ngaahi matapā ko ē ʻoku hū ai e faitoʻo konatapu hotau fonua, ʻa uafu mo malaʻe vakapuna, mo e ngāue ʻa e kau polisi, ʻoku pau pē ʻoku ʻi ai e matamama e ngaahi ngāue ko ia, ʻoku ʻuhinga ai lava ke hū faʻiteliha holo pē e faitoʻo konatapu ʻi hotau fonua. Pea ʻoku pau pē ʻoku ʻi ai mo e kau taki e fonua, ʻoku nau kau ʻi he tokoni mo e poupou, mahalo pē naʻa maʻu hanau paʻanga mei he kakai ʻoku nau fakahū holo e faitoʻo konatapu ʻi hotau fonua. Kāinga, ʻoku ou faʻa lea ʻaki maʻu pē meʻa ko eni pea ʻoku ou ʻamanaki hanga ʻe ha taha ʻo fakahalaʻi au. Ka ko e ʻuhinga ʻeku lea ki ai, ʻoku fakanatula pē kiate kitautolu ke tau fakakaukau ʻoku anga fēfē e hū holo e ngaahi meʻa ko eni he fonua. Kāinga, ko e ngaahi ngāue ko ia kapau ʻoku ke fai, he ʻoku tala mai, naʻa ku ʻalu atu ki Tonga ʻoku tala mai ʻoku fai ʻe he kau pīsope ʻo e Māmonga, ʻoku fai ʻe he kau setuata ʻo e Uēsiliana. Mahino, ʻoku ʻilo ʻe he kau fakatau faitoʻo konatapu, ko e kakai ʻoku nau fiemaʻu e paʻanga. Setuata lahi kotoa pē ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina, ko e tangata ngāue lahi pē ia ko ē ʻoku kolo fua kavenga lahi. Hanga leva e kau faifekau ʻo fakahekehekeʻi e tangata ko ia, ange ia ko e setuata lahi, koeʻuhi ke ne fua e kavenga kotoa pē ʻa e siasi. ʻOku nau ʻilo ʻe nautolu ka ʻikai ke ange ki ai e lakanga ko ia, ʻe faifai pē pea foʻi e fua e kavenga. Mou sio, ko e ngaahi ngāue kovi ʻoku tau fai. ʻOku ʻikai fakaʻamu e ʻOtua ke tau ngāue kovi pehē he fonua. Ko e ngaahi fakaʻamu e ʻOtua ke tau ngāue he fonua ʻoku tau mamahiʻi e tuʻumālie, tau ngāue faitotonu. Kapau ko koe ko e ʻōfisa koe ʻoku ke tānaki e tukuhau, faitotonu. Kapau ko e ʻōfisa koe ʻoku ke siviʻi e ngaahi koniteina, faitotonu. ʻOku ke ʻilo faitoʻo konatapu ai, ka ʻoku ʻalu atu e Siaina kiate koe ke ʻoatu ha sēniti, ke ke sio kehe koe kae ʻave koniteina mo e faitoʻo konatapu, tala ki he polisi, tala ki he fakamaauʻanga he ʻoku tapu ke hanga ʻe ha taha ʻo totongi ha meʻa ke fai ha kovi hotau fonua, meʻa ko ē ko e bribery. Ko ia, ʻe kāinga, ko e ngāue eni, e tuʻutuʻuni eni e puleʻanga ʻo e maama ko eni, ke fili ha kau tangata ke akoʻi kinautolu. Fanongo atu ki he fokotuʻu hotau ʻunivēsiti, fakafiefia ʻaupito. Fanongo ki he fokotuʻu hotau ʻunivēsiti, ʻoku ou ʻamanaki pē te mou hū ki ai ʻetau fānau ko eni ʻi Tonga. Sio, mahuʻinga ʻaupito te mou lava moutolu ʻo hū ʻo fai hoʻomou undergraduate, bachelor, ngaahi akoʻanga ko ena, ngaahi akoʻanga ʻoku fokotuʻu ʻo ʻAnitā ʻi he ʻUnivēsiti Fakafonua ʻa Tonga. Mou toe kumi pē ki muli ni kuo mou matuʻotuʻa feʻunga. Mou ō mai ʻo fai ngaahi mataʻitohi māʻolunga ange he ako ʻi muli ni. Ka ko e meʻa mahuʻinga ko hoʻomou hū ki ai, koeʻuhi ke mamahiʻi e tuʻumālie hotau fonua. Ko hono tolu, ko e moʻui ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, moʻui fakapuleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he puleʻanga ʻo e maama ko eni. Tau toe sio foki, tau toe sio ʻi he talanoa ko eni ʻo Taniela. ʻIkai ngata pē tuʻutuʻuni e puleʻanga ʻo e ʻOtua ke ʻave hono kakai ʻo fai ʻi Pāpilone. Tuʻutuʻuni e puleʻanga ko Pāpilone ke fili ha kau tangata mei he kakai ko e kakai ʻo e ʻOtua, ke akoʻi kinautolu he taʻu ʻe tolu, pea teuʻi kinautolu e ngaahi scholarship ke nau ngāueʻi e puleʻanga. Ka ʻoku tau sio ai ki he ʻoku moʻui fakapuleʻanga ʻo e ʻOtua pē kakai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he lotolotonga ʻo e puleʻanga ʻo e maama ko eni. Ko e fanongo kau lau atu pē ʻa e veesi 8 ki he 16. Ka naʻe tuʻutuʻuni ʻe Taniela ʻi hono loto, heʻikai te ne tuku ke ʻuliʻi ʻaki ia ʻa e ʻinasi ʻo e tuʻi, pe ko e kava ʻoku ne inu. Ko ia naʻa ne kole ki he ʻeiki ʻo e kau ʻiunoke ke ne ʻatā mei ai, pea kuo tuku ʻe ʻElohimi ke lelei ʻia ʻe he ʻeiki ʻo e kau ʻiunoke ʻia Taniela, pea ke ne mātuʻaki ʻofa ki ai. Pea tali ʻe he ʻeiki ʻo e kau ʻiunoke kia Taniela, ʻOku ou manavahē telia hoku ʻeiki ko e tuʻi, ʻa ia kuo ne vahe hoʻomou meʻakai mo hoʻomou inu. He ko e ʻumaʻā ke ne meʻa ki homou mata ʻoku kovi hifo ʻi he kau talavou ʻoku mou toʻu meʻa, pea ngali tuʻutāmaki hoku ʻulu mei he tuʻi ʻiate kimoutolu. Pea lea ʻa Taniela ki he setuata, ʻa ia kuo vahe ʻe he ʻeiki ʻo e kau ʻiunoke kia Taniela, ʻAnanaia, Misaeli mo ʻAsalaia, ʻo pehē, Fakamolemole, ka ke ʻahiʻahi hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu ʻo ʻaho 10, ʻo ʻomi mo hoku kai pē ke mau tokoni ʻaki mo e vai mo mau inu. Pea ke toki sivi homau fōtunga ʻi ho ʻao mo e fōtunga ʻo e kau talavou ʻoku kai ʻa e ʻinasi ʻo e tuʻi. Pea ke toki fai ki hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu ʻo fakatatau ki hoʻo vakai. Pea naʻa ne fakaongo kiate kinautolu ʻi he meʻa ko ia, ʻo ne ʻahiʻahi kinautolu ʻo ʻaho 10. Pea ʻi he ʻosi e ʻaho ʻe 10, naʻe hā honau fofonga ʻoku nau fakaʻofoʻofa mo sino ange ʻiate kinautolu naʻe tokoni mei he ʻinasi ʻo e tuʻi. Ko ia, naʻe ʻave ʻe he setuata e ʻinasi meiate kinautolu mo honau uaine inu, ʻo ne ʻange kiate kinautolu e mohuku kai pē. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio, ko e moʻui fakaepuleʻanga ʻo e ʻOtua ke ʻoua ʻe ʻuliʻi kitautolu ʻe ha meʻa ʻi he maama ko eni. Kapau ʻoku ʻuliʻi ko e meʻa naʻa nau lau ki ai ʻanenai, kau sētuata lahi ʻo e ngaahi siasi Uēsiliana mo e kau kakai ko eni fua kavenga he siasi, ʻoku ō e kau faitoʻo konatapu, fakatau faitoʻo konatapu, ʻo kole ke nau toki nau fakatau e meʻa ke maʻu ai hanau paʻanga. Ka mou sio, ko e ngāue kovi, he ʻikai ke fakatonuhia ai hoʻo ʻomai paʻanga faitoʻo konatapu ke ʻalu ʻo tāmateʻi e kakai e fonua ke ʻomai tokua e paʻanga ke ʻave ʻo fua kavenga e siasi. Fakafisi koe mei ai. Fakafisi mei he meʻa ko ē, pea kapau ʻoku ke fai e meʻa ko ia, pea ke ʻalu ʻo tala vete ki he faifekau, pea ke fakafoki ho lakanga. Tonu ke toʻo ho lakanga, he ʻoku ke falala koe ʻi hoʻo paʻanga, pea ke falala koe ʻi ho ivi, ke fai ʻaki e ngaahi meʻa. Ko e ngaahi meʻa, ʻa ia ʻoku ke ʻuliʻi ʻe koe ʻaki koe ʻa e ʻinasi ʻo e maama ko eni tokua. Ko e meʻa naʻe tuʻutuʻuni ʻe Taniela mo hono ngaahi kaungāmeʻa, ʻikai ke nau ʻuliʻi kinautolu ʻaki e ʻinasi ʻo e tuʻi. Te nau fai pē nautolu e ngāue kotoa pē, ko e fakaʻamu kiate kitautolu kakai ʻa e ʻOtua ʻoku tau moʻui mo ngāue he maama ko eni. Ke ʻoua ʻe ʻuliʻi kitautolu e ngaahi meʻa maama ko eni. Ko e sio maʻu pē ke mau ngāue fakafaifekau, ʻuliʻi maʻu pē mau ngāue fakafaifekau he manumanu paʻanga. Takai holo e kau faifekau ʻi muli ni ʻo ō mai ʻo fakahemata holo e fanga kiʻi kalapu he ʻai palupalu, tokua ʻoku masiva e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ʻikai ke nau lea ki he kau pule ngāue ko eni muli ni ke tuku ke nau ō ʻo totongi ʻenau kau ngāue. Sio kau ʻiate, ō mai nautolu ʻo lī he kiʻi palupalu ko ē kau faifekau kae taʻetotongi e ngāue siʻi kakai ʻoku ngāue kinautolu he uike ko ē. Mou sio ki heʻetau faihala. Ka ʻi ai hano ʻuhinga meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo lea ki he kakai ko ia ke tuku ʻenau fai pehē, ʻoua te nau ō mai nautolu ʻo lī mai ha sēniti, ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu. Ko e sio ko ʻetau ō mai kitautolu ki muli ʻo ʻai paʻanga, ʻoku ne fai ʻe ia e ʻū meʻa ko ia. ʻOku haʻu leva e kakai ia, ko e hā ʻoku nau pehē nautolu tokua ʻe taʻetotongi pē ʻenau kau ngāue, nautolu ʻoku nau ō mai nautolu ʻo lī e paʻanga ko e kiʻi meʻa ia, kiʻi palupalu e faifekau. Mou sio ki he meʻa ʻoku hoko. Ko e meʻa leva ʻoku hoko, ʻoku maumau e siʻi moʻui e kakai ʻoku nau ō mai koeʻuhi ko ʻetau manumanu paʻanga. ʻUliʻi tautolu ia he manumanu paʻanga. Pea ko e sio ki he ngāue ko eni e kau faifekau ko eni ʻoku nau nofo tali fakasōtoma, ngaahi siasi fakametotisi ko eni ʻi Nuʻusila, ngaahi Uniting ʻi ʻAositelēlia, mahino pē kuo ʻuliʻi kinautolu he fiemaʻu paʻanga. Fanga kiʻi monūʻia ko eni ʻoku ʻange ʻe he siasi kia kinautolu mo e fuʻu vāhenga. Faingataʻa kiate kinautolu ke nau tuʻu ʻo lea ko e fakasōtoma, ʻoku fakamalaʻia ki he siasi, fakamalaʻia ki he fonua, fakamalaʻia ki honau ngaahi fāmili, nau longolongo ai pē, pea ʻikai ngata ʻenau longolongo ai, ka nau toe hanga ʻo fakatonuhiaʻi e kakai ke nau fai. Mou sio, ʻuliʻi kitautolu ʻe he ʻinasi e maama ko eni. ʻOku ʻikai ke totonu ke pehē moʻui ʻa e kakai puleʻanga ʻo e ʻOtua. Totonu ke tau falala kitautolu ki hotau ʻOtua. Sio, talamai naʻe tuku ʻe ʻElohimi ke leleiʻia ʻa e pule ʻa e kau ʻiunoke ʻia Taniela mo hono ngaahi kaungāmeʻa, pea ʻikai ke ngata ai, pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻange ke nau hā, fakaʻofoʻofa ange kinautolu, naʻe ʻikai ke nau tokoni ʻi he ʻinasi ʻo e tuʻi. Kāinga, fakaʻamu pē ʻoku lahi pē ngaahi meʻa ke ʻuliʻi ai kitautolu he ngaahi meʻa maama ko eni. ʻOua ʻe ʻuliʻi kitautolu he kau mālohi, pea ʻoua ʻe ʻuliʻi koe ʻo fakakaukau ko e mala ko ē ʻoku ke ngāueʻi, ko e fefine malanga tokua koe, tokua te ke monūʻia ʻoku ke malangaʻi koe e folofola, tokua he kuo ui koe ke, ʻoua te ke fakakaukau pehē. Ka ke talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua he ʻuliʻi koe he maama ko eni, koeʻuhi ko hoʻo sio tuʻunga, mo hoʻo sio lakanga, mo fakakaukau tokua ko e ngāue fakamoʻui ai koe. Ko e fakaʻosi leva, ʻoku ʻi ai leva e meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi. ʻOku ʻi ai leva e tuʻunga mahuʻinga ʻo e kakai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he lotolotonga ʻo e puleʻanga ʻo e maama ko eni. ʻOku ʻikai ke tau toki mahuʻinga kitautolu he koeʻuhi kuo fili kitautolu ki Fale Alea, pe ko e hā e ngaahi lakanga mahuʻinga ʻoku ʻomai, ʻoku lolotonga mahuʻinga pē ʻetau moʻui tautolu ʻi he ʻao ʻo e maama ko eni. Fanongo ki he meʻa naʻe hoko kia Taniela mo hono ngaahi kaungāmeʻa, vahe 1 veesi 17 ki he 21. Pea ko e tuʻunga talavou ʻo e toko fā ko ia, naʻe ʻange ʻe ʻElohimi ʻa e poto mo e mafai ʻi he ngaahi tohi kotoa mo e ʻilo meʻa. Pea ko Taniela naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e ngaahi faʻahinga vīsone mo e misi. Pea ʻi he ʻosi ʻa e taimi ʻa ia naʻe folofola ʻe he tuʻi ʻe toki ʻomi ai kinautolu, naʻe fakahū kinautolu ʻe he ʻeiki ʻo e kau ʻiunoke ki he ʻao ʻo Nepukanesa. Pea fefolofolai ʻa e tuʻi mo kinautolu. Pea naʻe ʻikai ʻi honau kotoa ha tatau mo Taniela, ʻAnanaia, Misaeli mo ʻAsalaia, ko ia naʻa nau feʻao mo e tuʻi. Pea ka ai ha meʻa naʻe fehuʻi ki ai ʻe he tuʻi, ʻo kau ki he poto mo e fakakaukau, naʻa ne vakai ʻoku nau poto hake ʻo tā tuʻo 10 he kau sikalaipe kotoa pē mo e kau maki ʻi hono puleʻanga kotoa pē. Pea naʻe aʻu ʻa Taniela ki he ʻuluaki taʻu ʻo Kingi Kōlesi. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, ʻoku mahino leva ko Taniela naʻa ne moʻui e foʻi taʻu ʻe 70 ko ē ʻo e taki pōpula ki Pāpilone, ko e ʻuluaki taʻu ʻo Kingi Kōlesi, ko e taʻu 539 BC, before Christ, ka maʻa ena ʻe vete ange ko Kingi Kōlesi ʻa Pēsia, naʻa ne tauʻi ʻa Pāpilone, pea ne hanga leva ʻo ikunaʻi, pea ne tukuange ʻa e kakai ʻo e ʻOtua ke nau foki. ʻA ia ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, mou sio ki he tuʻunga mahuʻinga ʻo e kakai ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻosi mahuʻinga pē, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e poto mo e mafai, ngaahi meʻa kotoa, tohi mo e ʻilo mo e misi, ʻoku lava ʻe he kakai ʻa ko ē ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku nau nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻo ʻilo totonu e ngaahi meʻa ʻoku hoko. ʻIo, ko e naʻa mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku lolotonga hoko he māmani ko eni, ʻa e tali e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa, ʻoku lava ʻe he kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku maʻu ʻe he kakai ʻa e ʻOtua e poto, puleʻanga ʻo e ʻOtua e poto, koeʻuhi ʻoku nau ʻilo kinautolu ko honau ʻOtua ko ia ʻoku aoniu he ngaahi puleʻanga ʻo e māmani ko eni, pea naʻa mo e ngaahi kovi ʻoku hoko ai, ʻoku meʻangāueʻaki pē ia ʻe he ʻOtua ke fai hotau fakamoʻui. Ko kitautolu e kakai ʻo e ʻOtua, tau hoko kitautolu ke tāpuaki e ngaahi feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Koeʻuhi ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu e poto mo e fakakaukau poto. ʻOku tā tuʻo hongofulu e faʻahinga poto fakaʻotua ʻoku tau maʻu, koeʻuhi ko ʻetau nofo he folofola. Manatuʻi ko e poto ko eni, ko e poto ʻoku maʻu he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku lau ki ai ʻa e konga ko Mema ko e Saame 119. Pehē, ʻoku ou poto ange hoku kau faiako koeʻuhi ko hoʻo folofola. ʻOku ou poto ange he kau mātuʻa koeʻuhi ko hoʻo folofola. ʻOku ou poto ange hoku ngaahi fili koeʻuhi ko hoʻo folofola. Sio, ko ʻetau nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua, hangē ko Taniela, ʻAnanaia, Misaeli mo ʻAsalaia. ʻI ai hotau tuʻunga mahuʻinga ʻatautolu, ʻoku sio e kakai nau fanongo ki he poto ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ke fai mei ai honau tataki mo honau fakakaukau. ʻEiki, tokoni mai muʻa ke mau hangē ko Taniela. ʻOku lau ki ai e himi.